Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri constituency keparlo Putsari Honghari Ronghang arong amekar Longbui Phangcho achor Dimi Ronghangpi arta ningkan 38 kedamtang Vosik achiklo niphai 9 Urmi arni bank kedamji pu pen kebarjui pini an niphli plengdet anta hem nangkachehumri redet ajok achor lapen asomar bangkethom atum kesung kachetong nang. Lapuson abirta arjulongsi pherangke atum pen Longbui Phangcho ahem an humri damlo. Laso along Dimi Ronghangpi achor Longbui Phangcho ahin nangkachiningridun ateng ke nelitum osomar bangkethom do. Lapen osomar atum sitame keso saide lapen kematha ong school anta dunthek vangvedet saidelo. Ne amat ta kesolok lasi nang osomar atum aphan lapen nephan nangchingjinso ra puthot hem chevangthu pen kai teng do nang. Netum ajat ta nangpupe. Osomar atum sitame nangkachingtung thektiklo lasi nang nahok le do sitame puthot kai ahem along chevangthunon pusi alangli ahin pen achor Dimi Ronghangpi aphan chiningripon. Lapen lapu asopi ahin pen sitame apei aphan puthot hem kachevangthuvekji aphan chiningri padopon. Komatne akorte ingjir lapen KSA atum tame nangcherap tha pusi Phangcho hem ahin pen chiningriponlo. Contact number 9101278945 along le nangpachini tha pusi kesung kephovek abangphu atum pen birta pachetakpon. Nelipei arnisi bank kedam adan ta hem vangvedet lasi neli pen chiningrilo, nahok le do sitame hem nangpaleji aphansi chiningrilo, madu le theklong sitame nangripidun pen nelipei aphan hem nangpacheleji aphansi nangchiningrilo nanglitum anta. Neli muta kesolok arnisi pen school anta dun-e neli muta lasi nelipei aphan nahok le do sitame hem nangkachepaleji aphansi chiningrilo. Lalo dunjui non anta vangve hem nangchelele. Bank damji pusi dak pen kedamlo he. Anke ahin pen hem chevangvedetlo ne. Phone call dun ta phone ta longle switch off lok, switch off lok anke atumi dak bang phone nang call lo he. Dak si dolo, Hamren si dolo, nangri nailo, sinar hem nangdetlo pulo he. Ane pinso an chingki longle tumi bang he. Ne chingki longlo jalo la neli nephan bang he. Anpare chevangvelo dak nangdetlo. Osomar an ta thanam thairam tha pulo he. Ane la pinso bang ke osomar bai thomlo tang. Amen bang ke Klimson Rongphar. Lapen nepiso amen Rimi Ronghangpi. Lapen arnisi bank kedam tarik 10 arni bank damlo. Aning mitu hem nangcheleledet. Lasi non nang nahok le do, nahok le dam sitame kethan nangpachini dak tha. Lasi non nangchevangthu sita ili kai ateng kai mang chubuchiji aphan lasi nangkehanglo. Aputhak non nangkeduk kedam adim kodak si doma, klaret nangpachini non. Nangsi nangpachini thekthedet sitame kalite ne nangchiridun nangkokpo. Oh, nanda. Ta keso, dang thal ka. Ne, methang mata bimari. Lasi hem chevang nangpo nang. Wah. Non kachi. Tang, tang. Ilong di. Switch off lang ke. Tangte la, ta. Lomso thap ke, jat tang chethan kan ke. Pan thot pulo damjuilo. Ama. To, aning vithu nangthan he. Sitame non damjui aphi ta phone longdun lang. Anke chevangji, ne bhok song an tame pusi nangthan he. Chevangthupo pulo. Vangvedetlo mati. Inghong, nini bang inghong sena. Pusi chingkibom chethanbomlo. Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.